Ԥсоу Егры ареспубликатә мҩаду аҟны имаҷым аҭагылазаашьа ахьуадаҩу аҭыԥқәа. Араҟа амашьынақәа рныҟәара иахылҿиаар алшоит амашәыр ӷәӷәақәа. Аҟәа уахь иналало 167 метра иҟоу Гәымсҭа аӡиас иху ацҳа иахыҵуеит 80 шықәса иназынаԥшуа. Аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа араҟа имҩаԥган 1981 шықәсазы. Ацҳа аҭагылазаашьа уажәы акыр иуадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара аспециалистцәа. Иубоит ацҳа ҭыԥқәак рҿы ишеиҟәшьыз. Уи агәҭынчымра узцәырнамгар залшом. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ҟәарахьчареи Аԥсны мҩаргылареи уажәы иаҭаху ашәҟәқәа зегьы реиқәыршәара иаҿуп. Анаҩс Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа ақәшаҳаҭрала ацҳа аиҭашьақәыргылара нап аркхоит. Ас еиԥш хылаԥшра зҭаху аҭагылазаашьақәа ахьыҟоу Аԥсны амҩақәа рҿы имаҷым. Абӷархықә ақыҭа аҟны Аԥсҭа аӡиас амш цәгьақәа раан амҩа ҵнаӡәӡәааит. Амашьынақәа рықәсра араҟа акырӡа ишәарҭоуп. Араион ахадара амчала аӡиас аӡышьҭра ԥсахын, аха аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, иҵегь аус зыдулатәу рацәоуп. Аҭӡамц ҟаҵатәуп, ҵаҟатәи аҭӡамц ахьӡуп. Иарстәуп ашьаҟақәа, асваиқәа ахьӡуп, ирӷәӷәатәуп. Нас иҟоу анышә ҭаԥсатәуп аҩныҵҟа, обратная засыпка ҳәа. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Избан акәзар, аӡхыҵрақәа аныҟоу, аӡы имҩасуеит абрахь. Иахьасуаз жәбоит ара, иаӡәӡәеит, уи азыҳәаноуп амҩагь зцаз. Аҭагылазаашьа мариам иара убас Гагра ақалақь иагәылсуа фышықәса раахыс аус зуа атоннель аҿгьы. Араҟа амашьынақәа маҷымкәа иқәсуеит, ацҳа иаҵагылоу ашьаҟақәа аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Амашьынақәа рықәсраан урҭ анеидыкшало абжьы ӷәӷәа рхылҵуеит. Ааигәа инхо ауаа уи агәынамӡара рызцәырнагоит, амашьынақәа рызгьы акыр ишәарҭоуп. Атоннель ахаҭа акәзар, аҩныҵҟа аҭӡамцқәа зегьы цәаакуп, ақәа анлеиуа аӡы кылсуеит, алашарагьы ҽеим, аха Аԥсны мҩаргылара аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Мы сейчас в данный момент дополнительно ставим прожектора, чтобы лучше было освещение. У нас два туннеля, один туннель 800 метров, другой туннель 1200. Вот левая сторона по ходу движения мы поменяли 103 осветительных прибора, которые намного эффективнее освещают проезжую часть дороги, да. Вторая проблема, туннель, ввиду ливневых дождей существует много протечек, которые невозможно устранить. Это должны делать специалисты, которые могут эту работу выполнить. Мы своими силами не в состоянии это сделать, потому что мы не можем. Так это другая абсолютно работа. Акыр аҭагылазаашьа уадаҩуп Гагра араион Цандрыԥшь аҳабла иахьаҵанакуа. Араҟа мышқәак раԥхьа амш цәгьақәа ирыхҟьаны хы-ҵлак амҩаду ианаҳалеит. Аха Аԥсны мҩаргылара Гагратәи афилиал аусзуҩцәа ирласны амҩа дрыцқьеит. Ари аҭыԥ аҟны уажәгьы аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Ахаҳәқәа лассы-лассы ацаҟьа иалҟьаны амҩа ианыҳалоит, амашьынақәа ирықәҳар алшоит. Хыхьынтә илбаауа аӡы, ашҭа иҭоу, ақәа анауа, ԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҟарҵеит, аӡы ахьцо уаҩы издырам. Это обследование ҟаҵатәуп. Ажәакала, Аԥсны амҩатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп, ари аганахьала аус зыдулатәу азҵаарақәагьы маҷӡам. Наала Қаиԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.